Cancingnya Babe dan teman-teman sekalian, sebelum tonton video ini jangan lupa tekan tombol subscribe karena subscribe itu gratis. Apa ini ya rame-rame? Ada mau demo. Bang, rumah gedong, rumah Belanda, pagarnya kawat, tinggi besi. Ini rombongan dari mana, mau kemana, lewat juragan ane kudu permisi. Oh, ini rumah juragan abang, Bang. Iya, Bang. Jadi lewat rumah juragan abang kudu permisi nih, Bang. Oh iya, Bang. Emang banyak orang ya, Bang? Buset, lu kagak lihat nu bereron. Eh, Bang, kalau emang tuh rumah gedong, Bang, pagar kawat yang besi, Bang. Hmm. Udah pasti, Bang, di dalamnya banyak pun salam, Bang. Kalau emang lewat sini kudu permisi, Bang. Ayo coba dengan salam, Bang. Assalamualaikum. Bang, udah 13 tempat air paran nih, Mas. 13 tempat orang hajatan air paran udah salah semua, Bang. Lah, emang apa? Ayo mau nanya nih, Bang. Hmm. Apa bener nih, Bang? Yang jadi pengantin di dalamnya Ponisa, Bang. Ponisa. Ponisa di sini ada tiga, Bang. Ada tiga, Bang. Iya. Bang, kembar siam kali, Bang. Ini yang abang mau Ponisa yang mana nih, Bang? Nisa Sabian. Bang, sebutin, Bang. Nisa Sabian bukan? Bukan, no. Nisa lagi nyuci piring nggak ada. Oh, Nisa tukang cuci piring, Bang. Bukan, Bang. Tukang gado-gado ada Nisa. Yang itu kali, Bang, tukang gado-gado, Bang. Resep tuh, Bang. Nama Bukan. Nisa, alamatnya mesti lengkap, Bang. Oh, begitu, Bang. Orang tuanya siapa? Oh, Begitu, dia kan punya orang tua, Bang. Bang, pekare nama babenya, Bang. Hmm. Ayo nggak tahu, Bang. Ayo tanyain, Bang, nih, Bang, yang lancong, Bang. Lancong nih, Bang, tanya. Pok Nisa kan punya babe, Bang. Siapa namanya, Bang? Masih abang nggak tahu, Bang. Siapa, Bang? Bang, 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 bang. Yang bener, Bang. Siapa, Bang? Sebutin, Bang, nama, Bang. Haji Salim. Salim. Apaan, Bang? Nah, Salim doang. Wah, iya, Bang. Bang, yang sopan, Bang. Ini calon mertua abang, Bang. Siapa, Bang? Bapak Haji Salim. Bang, Hmm. Bapak Haji Salim buat Bang Bang. Haji Salim ada tiga juga di sini. Masya Allah. Kembar, Bang. Kagak lain orang. Bang, siapa, Bang, sebutinnya, Bang? Oh, tukang ojek yang di depan, Haji Salim. Itu, Bang. Supir angkot Haji Salim. Alamatnya yang jelas gimana? Bang, alamatnya, Bang, Haji Salim, Bang. Ini Jakarta, Bang. Di mana, Bang? Apa pinggiran setu alamatnya, Bang? Di sini, Bang, bener, Bang. Nah, di sini, Bang. Maksudnya apa, Bang? Bang. Alamatnya di mana, Bang? Nama itu jalan, Bang. Wah, gua nggak tahu dah, Bang. Gua nggak tahu. Bang, kalau makan buah kenari jangan dimakan biji-bijinya. Iya. Ini rombongan datang kemari apa maksud dan tujuannya? Oh, abang kagak tahu maksudnya, Bang? Ya siapa Bang. tahu itu nyari kontrakan di belakang. Ya bukan begitu, Bang. Abang udah tahu nih, Bang. Bang, ada siang, Bang, ada malam, Bang. Iya. Udah pasti, Bang, ada rembulan, ada matahari, Bang. Iya. Eh, kalau bukan lantaran, Bang, perawan yang di dalam, Bang, Ah. nggak bakalan nih, Bang. Bang Gusti, Bang, nangis-nangis minta diantar kemari, Bang. Oh jadi lantaran anak juragan ente datang, aneh datang kemari. Nah, itu dia, Kagak Bang. salah abang beli lemari tapi sayang kagak ada kuncinya. Oh, gitu? Kagak salah nih rombongan datang kemari tapi nih perawan udah dia punya. Nah, Bang, nih Ponisa udah punya gimana, Bang? Pulang. Balik pulang, Bang. Iya, ya pulang kan, Bang. Ini gimana, Bang? Ponisa udah punya, Bang. Yang punya bapaknya. Ya punya saya berarti. Nggak punya saya gimana? Oh janda sebelah ada janda Tuh, sebelah. janda sebelah mau. Janda sebelah. Janda semper, janda semper. Janda semper mau. Bang, gimana, Bang? Ini urusan yang bener, Bang. Jangan bikin malu aja, Bang. Orang udah punya, abang mau maju juga. Gimana nih? Terusin kagak? Terusin. Terusin mau ngapain? Udah ada punya. Belum ada, Bang. Belum ada gimana? Lu tuh nggak lihat tuh, Bang. Jogor kan paling pintu banyak banget, Bang. Bang, Ya. kerucut kuburan tidak, Bang. Iya. Kuburan Islam kalau kita ajain, Bang. Iya. Eh, biar bagaimana, Bang? Ponisa ada punya, Bang. Ya. Aja nggak ngerti, Bang. Nih, Bang. Bang Gusti tetap aja mau jadiin, Bang. Oh jadi mau dijadiin juga. Mau jadiin juga, Bang. Masa Allah lu berani. Ya berani, Bang. Bang rambutan nyonya dari pejaten Iya. makan donat ini jus melon. Oh, gitu. Kamu tanya pengantin udah sunat atau belum? Bang, masalah itu, Bang. Abang jangan khawatir, Bang. Mesti saya tanyain. Tanyain. Bang, abang udah sunat belum? Insya Allah udah. Jangan ragu-ragu, Bang. Udah. Udah, Bang, tenang aja, Oh Bang. iya, Itu, Bang. buka bungkusan isinya tempe, jangan lupa ikan tanah Oh, ini. gitu. Kalau emang rombongan besan baru nyampe, saya pengen tahu siapa yang pengantin lakinya. Abang jadi nggak tahu pengantin laki, Bang. Kalau tahu ya kagak nanya, Bang. Bang, kalau soal pengantin lakinya, Bang, jangan khawatir, Bang. Gitu. Nih lihat, Bang, di belakang aja, Bang. Mana? Kalau kita lihat dari jauh, Bang, Ah. mirip sama Sultan Brunei, Bang. Oh, iya. Kalau kita deketin sama Rano Karno, Bang, Ah. kagak berjauhan, Bang. Jadi deketin, ini kan deketin. Jauhan. Kagak berjauhan. Abang pengen tahu, Bang. Apa? Nama si pengantinnya nih. Iya. Nasi baru matang namanya Aaron bang. Ah. Kalau dimakan bikin perut kita sakit. Ah. Nih ya, juragan aneh mirip bintang sinetron sama Raffi Ahmad beda-beda dikit. Nih bang, bang Gusti bang, Tuan Raja Mudanya bang, gimana bang? Apa? Boleh masuk bang? Ntar dulu. Bang Haji, boleh masuk kagak nih? Hah? Bang, buka buku saat isinya tempe. Iya. Ngapa lari ke situ? Nah kan abang yang itu abang buat lapar kali. Hah? Coba itu. Bang, sate ditusuk lalu dipanggang, daging semua yang ada seratnya. Ya gitu. Masalah masuk, masalah gampang. Free dulu bang, syarat-syaratnya. Oh jadi kalau masuk kudu pakai sasar Loh, bang? iya bang. Bang, kata Ah. Tuan Raja Air bang, kata Tuan Raja Air begini bang, Ah. yang namanya anak Betawi nggak kenal ningrat bang. Iya. Kalau mau dihormat kudu rajin ibadat bang. Cakep. Perkara masuk ada pakai syarat-syarat, Ah. abang tinggal sebutin bang. Jangan khawatir bang, ayo udah siapin bang, emas 24 karat. Woi, cakep. Bang Haji. Gimana bang, udah boleh masuk nih? Bentar dulu masih ada bang. Itu syaratnya udah Bang, sebutin. kuda lumping dari Tangerang ke Dipin Mate cari menantu. Iya. Pasang kuping biar terang nih, hadepin dulu jawara ini satu persatu. Oh jadi kalau masuk kudu dengan pamit itu langsung masuk bang? Wah, iya bang. Oh ini yang mau ngalangin bang? Iya. Bang, tahun baru kita rayain bang. Hotel Horizon aja banyak orang yang datengin bang. Iya. Baru kata palang pintu abang bang yang buat pendamping bang. Iya. Kemarin bang, Mike Tyson bang, bang Gusti gamparin. Buset, hebat banget benar. Nah, kagak bang. Ya. Gimana bang? Ayo, Jadi yang nih, yang mana sih bang palang pintu abang? yang mana? Ayo, Ente model yang mana dulu. nih? Nih, si Jamblong. Oh ini bang, Iya. ini bang. Iya. Bang, tenang bang, jalanannya macet bang. Ah. Beli kain dapetnya selendang bang. Ah. Jagoan abang tampangnya udah pucat. Ah. Mendingan suruh pulang bang sebelumnya tenang. Bang, Tanah Abang emang macet lantaran kaki lima kagak dilarang. Oh gitu? Tampangannya emang pucat lantaran tiga orang yang belum makan orang. Oh begitu? Coba. Mana? Zombie kali ya. Nih bang, buat lawan lu bang. Ini. Hadapin bang. Ini. Ini dia bang. Ini jawara apa yang punya toko material? Wah, paku payung. Bang, dulu rawat tempatnya angker. Iya. Sekarang rawat tempat mancingan. Oh, gitu. Ente bawa jawara yang ke jangan borong cacingan. Masya Allah. Dibilang cacing, dia kagak cacingan bang. Apa? Kremi. Lawan bang. Lawan bang. Nih, juragan gua kagak boleh masuk. Enggak bisa, Kagak jatuhin bisa. dulu gue. Gue udah jatuh, baru ente boleh masuk. Aneh boleh masuk apa juragan aneh? Juragan semua. Oh gitu. Iya. Oke dah, gua pengen tahu lu. Ada yang mundurin dikit. Mundurin dikit. Minggir neng, minggir dikit neng. Mundurin dikit, mundurin dikit. Lu bagian sono. Mari. Bang jangan main keroyokan bang. Siapa? Wes. Bang, kelamaan banyak aja bang ya? Coba aja habisin. Kelamaan. Oh dia pakai goblok bang. Golok. Golok. Lu ganti. Bang, Masih bang. golok. Nih golok cakep nih bang, tajam ya bang. Ronde pertama. Ya. Ya. Bang, apa-apaan nih bang? Nih golok tajam, tar dulu bang. Bang, nih golok tajam bang. Ada BPJS nggak? Nah, BPJS ada nggak bang? Bener ya? Belum bayar. Nih golok tajam nih bang, mesti ada asuransinya bang. Bang jangan malu-maluin bang. Ambil tuh goloknya bang, serapin kelangkangannya, tebas loncengnya bang. Wes. Lonceng. Gua udah kalau main Gua lonceng berat coba nih bang deh. nih. Subscribe, subscribe. Hilang masa depan gue. Ya, Wes! Ayo, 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 ayo. Bang, boleh bang. Taruh bang, kesianan bang. Ada bininya, jangan gitu. Bininya. Barangan aja. Bang, lo ngapa jatuh gitu? Kepleset. Bang. Ya, kepleset belum, Bang. Bang perjanjian bang, udah jatuh masuk. Ayo bang kita masuk bang. Tar dulu. Bang. Apaan lagi? Masih ada adeknya. Masih ada? Oh iya. Tenang aja dulu, sama warga deh. Bang Oh. warga kayak itu nih. Pusing deh. Mana lagi? Mana? Mana? Nih, Nih. Ada engkongnya. Wah, kalau itu kita nggak berani nahan deh. Misalnya orang tua, doraka. Wah, celengan Semar maju. wah barangan aja bukan bang. Nah, kota kita kota Jakarta, logonya Teguh Beriman. Iya. Baju si boleh ke Jawara, mukanya ke Tuan Delman. Deku dedeman bang. Bang, ini jawarannya, Bang. Nah iya. Ini jawarannya. Iya. Eh, Bang. Pagi-pagi pergi ke rawa, Iya. anak bebek mainin paku. Iya. Eh, Bang, yang kayak gini dibilang jawara. Iya. Di mari namanya semur tahu. Semur tahu. Eh bang, Ini hari Sabtu, besok hari Minggu. Banyak orang bikin hajatan. Kenapa? Kalau lu di situ buat bikin mengganggu, mendingan lu pulang daripada usus lu gua bikin berantakan. Serem banget. Emang lu udah tahu dia sih 12 jahitan? Oh, Kena bacok. 12 jahitan sini. Kebacok. Sebelah sini juga ada, sebelah sini ada. Kebacok ya bang. Usus Buset, kakinya buntu. koreng semua. Eh bang, tang gulintang di atas langit masih tetap berbintang. Eh bang ini kiri, ini kanan masih tetap bertulang. Eh bang lo kalau ngomong jangan kelihatan nantang, ntar gue tendang nyangkut di kutang. Mau gua. Mau aja lu kutang nenek-nenek. Pusing deh. Lu kasihan panas lu. Beh, Bedaknya ntar lanjutin, luntur. Pengantin ntar bedaknya luntur. Lanjutin. Lanjut. Tambahin. Ya masih mau bisnis aja sih. Hop, gas, hop, hop. What? Action. Sampai gue kata. Lagi action. Belum bang. Oh, belum. Ini gue terpleset. 2019 masih action aja. Terpleset dong bisa main di ubin, nggak main di aspal. Badannya kentengan mumbul ya. Bang lagi bang. Oh masih keras. Hop, zah, hop, hop. Woi, bos. Bang, kalah lu, lu kalah. Belum, masih action, masih action. Bangunnya susah ini. Banget tuh. Lu bangun. Nih udah tua bandel lagi pusing nih. Ini pinjam tuan tuh yang nih. Golok. Nih. Wah, pakai goblok lagi. Golok bang, golok. Tembolok musik manjangan, Bang. Mm-mm. Ikan bawal di atas rantang. Terus? Daripada itu golok buat pajangan, mending lu jual buat bayar utang. Lu banyak utang lu. Eh bang, nih golok golok Betawi. Tuh. Warisan dari nenek moyang. Iya. Dia kalau kena berkelahi salah satunya harus ada melayang. Wah, keren. Gimana lu? Mana? Terusin. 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 Terusin lagi, orang kita udah dibayar. Ya enak amat. Baru ngopi kali. Hop, zah, hop, hop, hey, hop, hop, hey, wah. Udah. Udah nih. Udah. Ya, udah. Udah. Bang, gua pengantin sunat, main mumpung aja. Bang, ambil tempatnya. Bang, gimana bang? Boleh masuk bang? Ntar dulu, masih ada. Ya udah, Bang Haji, masih ada kan ya? Dua-duanya bang. Bang, buah delima dikerok-kerokin. Iya. Ada delman kagak ada kudanya. Iya. Syarat pertama abang udah jalanin, tapi masih ada syarat keduanya. Waduh, sebutin bang, apaan bang? Sebutin. Sebutin, Bang. Pengen tahu banget. Pengen tahu banget bang. Iya deh bang, motong kayu pakai gergaji, gergaji itu kudu ditajemin. Iya. Orang Islam pintar ngaji, lagu sikenya tolong dibawain. Oh, jadi ngaji bang? Oh iya bang. Bang, Bang Gusti sama sekeluarga orangnya tawadu bang. Gitu. Kalau hari Jumat aja bang, Ah. hari Rabu udah ada di masjid bang. Buset, ngapain? Merbot. Ya. Bang tenang bang, Bang Gusti bang kalau ngaji bang, 1 jam bang Al-Quran dibulak-balik bang. 1 jam. Balik doang. Bolak-balik. Bang, bang. Bang Gusti bang kalau ngaji bang, 1 jam Al-Quran dibulak-balik. Iya bolak-balik doang. Jangan takut bang, Al-Quran 30 juz. Alhamdulillah hafal. Alhamdulillah. Tenang aja bang. Al-Quran bang 30 juz bang. Alhamdulillah hafal bang. Ya alhamdulillah yang hafal bang. Iya, bang, gua bilang apa? Gua bilang alhamdulillah. Iya. Terus gimana bang? Ngaji nih? Iya bang. Bang, abang suruh ngaji bang, tabarok bang. Bagus ya. Bang, tabarok dari beduk juhur, beduk kasar sampai beduk garobek lama. Oh jangan. Jangan. Ya udah bang, kalau oke abang. Ya, salah. Ikro 2 bisa nggak? Ikro 2. Iya, Abang ikro ikro dua. sampai 6. Bang Suki bang, sampai ikro 8 bang. Ini orang sesat kali nih. Bang, abang suruh ngaji bang. Silakan ya bang. Ini maksudnya bang, biar abang kan di rumah tangga jadi bisa jadi imam bang. Eh bang, silakan bang. Tuh bang, gimana bang? Buset. Beneran? Udah belum. Dengerin bang, bang, abang suruh ngaji bang. Silakan ya bang, nih bang. Tuh bang, gimana bang? Alhamdulillah, ada suaranya. Bang apa? Kalau gini lah bang, Merdu banget itu, merdu. bukan apa bang, saking merdunya bang, Ah. tempat tidur bang. Ah. Kita kasih incing aja bang. Oh gitu. Cing, Mana incingnya? Incingnya ngumpet aja romanya. bang begitu modelnya bang. Oh gitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim. Allahumma salli wa sallim wa zid wa dim wa an'im wa tafaddal wa barik. بجلالك وكمالك على زين عبادك وأشرف عبادك. أسعد العرب والعجم وإمام الطيبة والحرم والترجمان بلسان القدم ومنبع العلم والحلم والحكمة والحكم أبي القاسم سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم زده شرفا يا رب، زده شرفا يا رب، زده شرفا يا رب، وكرما وتعظيما ورفعة ومهابة وبرا. ورضي الله تبارك وتعالى عن ذوي الفخر العلي والقدر الجلي ساداتنا وأئمتنا وموالينا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة وقرابة رسول الله صلى الله عليه وعليهم أجمعين.